Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd yn y dosbarth hwn. A dyma ni nôl yn y gogledd i dala diwedd yr beirniadu yn yr ceffyl neu boni Rhanfrid. Dosbarth 1-2-6. A'r enillydd fan hyn, fel mai Robert yw ei beth yn dife, o beth fi'n cofio? Thomas yw ei, wrth gwrs. Fel mai Thomas, ie. Fel mai Thomas, ie, yn ennill dosbarth yr ebol gorau ar y maes a fi'n gweld bod ei mam. China Doll yw hwnna, y gaseg fi'n credu, wedi cael ail wobr yn dosbarth ei hunan. Ond dyna ebol pert yn dife. Ie, bendigedig chwaratig, fel mai. Ebol Mount Pleasant fyna. Ie, fi'n gweld mae'r ebol heb enw to. Ond ennill nath e. A dyma ni gorau o'r ebolau Rhanfrid Cymraeg mewn flin dy fi yn mynd i fel mai Thomas a gyda ebol Rhanfrid sydd ar hyn o bryd heb enw. Ceffylau Rhanfrid Cymreig Gaseg. And in class 1 to 6 of the Welsh Part-bred, in first place in the whole class was number 1388 was Lucy Thomas in Mount Pleasant. In second place 1384, Richard and Jean Evans, Ysbryd in Mare.